Үтүөлээх тренера Михаил Николаевич Абрамов аатыгар оскуола оҕолоругар атах оонньуутугар өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир буолан ааста. Дьэ бу туһунан биһиэхэ сырдата кэллэ тренер Черкоев Иван Иванович. Үтүө сарсыарданан дорообо. Аха. Бүгүн биһиэхэ аан дойдуга тиэтэйбэт уонна наҕыллык сылдьар күн эбит. Ээ, онон арый даҕаны бүгүн тиэтэйбэккэ сэһэргэһэбит. Онон эн бэйэҥ хайдах киһигиний? Төһө ыксаллааххыный, тиэтэллээххиний дуу арый наҕылгын дуу? Бастакы ыалдьыттарбыт наҕылларбыт диэтилэр. Мин арый да ыксаллаах буолуом. Аха. Тоҕо диэтэххинэ, биһи олохпутугар даҕаны, үлэбитигэр даҕаны, спортка даҕаны наһаа наҕыл дьоннор чэ дуобатчыттар буолуохтарын сөп. Уонна биһиги туохпутугар оннук дьоннор ситиһиилэрэ оччо суох буолла. Ээ, оччо түргэн-тарҕан буолар буоллахпыт. Сып-сап турбут олорбут оннук ордук. Оннук ээ. Дьэ, бұны дьэ бу турнир туһунан биһиэхэ кэпсээрэ көрөөччүлэргэ республика бүттүүнэ көрөн олорор. Бу Саха сирин үтүөлээх тренерэ Михаил Николаевич Абрамов бирииһигэр уонна кини аатыгар кэриэһигэр үһүс төгүлүн ыытылынна. Бастаан 2014 сыллаахха Дьокуускайга, онтон 2016 сыллаахха бэйэтэ үлэлээбит, отон результат бааны көрдөрбүт сиригэр Сэбээн Күөлгэ буолбута. Ол онно холобур наһаа үчүгэйдик тэрийэн ыыппыттара сэбээннэр. Онно биһиги олорбут итинник үчүгэй тэрээһиннээх турнир өтөр-наар буолбатаҕа диэн этэллэр. Тоойдахханы бэйэлэрин традицияларын, эбээннэр традицияларын, сэбээн кылга дьэннэр, хайалары көрдөрөннөр наһаа туһалаахтык сылдьыбыттара. Уонна бириистэрэ да наһаа үчүгэй этэ. Онтон бу Михаил Николаевичтыын мин 74 сыллаахха Якутскайда педучилище физкультурнай отделениетигэр үөрэнэ киирэрбэр кини үһүс курс этэ. Онтон кэлин сүрдээх сытыы-хотуу хайыһарга уонна чэпчэки атлетика ситиһиилээхтик кыттара. Бэйэтэ Хаҥаластан сылдьар этэ улаханан. Онтон кэлин дьэ бу тренеринэн кэргэнин дойдутугар Антониетта Егоровна дойдутугар Сэбээн Күөлгэ бараннар, ол онно ити Сергей Кривошапкиннааҕы кини таһаарбыта. Уонна уонтан тахса спорт маастардарын ииппитэ. Ити биир кыра дэриэбинэ этэ. Онон ол результаты билигин Михаил Николаевич үлэлээбит туга ааспыт сүүрбэһис Манчаары оонньууларыгар Кэбээйи улууһа республика абсолютный чемпион буолбута. Чурапчылар биһиккис буолбуппут. Э, ол ити хаартыскалары көрө олороммут Азия оонньууларыттан көрөн аһаттыбыт. Ити ити ойо сылдьар Люба Кривошапкина диэн ити Михаил Николаевич төрөппүт сиэнэ. Кини буоллаҕына Дети Азияҕа дьэ кыттар баҕалаах этэ. 14 сыллаахтан миэхэ дьарыктаммыта. Чурапчыга интернет школаҕа дьэ эһэтин баҕа санаатын толорон, ону биһиги дьонноро эмиэ эппиттэрэ итинник сэбээн кылга күрэхтэһэр тахпытына Люба кыттара буоллар диэн. Хата биһи дьолбутугар кини кыттыбыта уонна иккис миэстэ буолбута. Онтон былырыын республикаҕа улахан кыргыттарга абсолютный чемпион буолбута уонна былырыын сайын Намҥа уонна спорт маастарын норматын толорбута. Молодец. Инньэ гынан мин ити, ити Люба ситиһиилэринэн Михаил Николаевичка баҕатын уонна иэспин толордум диэн. Кыайыылаахтар тустарынан маастардарын толорон кэллилэр диэтилэр. Ээ, барыта бу күрэхтэһиигэ 12 куораттан уонна улуустартан 120-тэн тахса эдэр кылыыһыттар күрэхтэстилэр. Ити бэһис кылаастан хаҕалаан 11-искэ дылы. Бу күрэхтэһии ордук тыҥааһыннаах уонна үчүгэй тэрээһиннээх буолан, үчүгэй бириистэрдээх буолан диэххэ. Бирииһиттэн эмиэ тутулуктаах буоллаа Биллэн турар. Үчүгэй бириистэрдээх турнирдар биһиэхэ аҕыйахтар. Холобур. Ол онно холобур ити Каратаев бирииһэ буолар, наһаа үчүгэйдик тэрийэн ыыталлар. Бу Абрамов бирииһэ буолар, наһаа үчүгэйдик ыыталлар. Уонна Чурапчыга Захар Иванович Федоров бирииһэ диэн буолар этэ. Ону кэтэһэбит. Бу күрэхтэһиигэ уопсайынан улахан уолаттар сүрдээҕин бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Ол түмүгэр Сокольников Ньургун диэн уонна Догойдоно Вядик диэн урут Дети Азияҕа кандидаттарына сылдьыммарын кыайан киирбэтэх сборнайга киирбэтэх оҕолорбут бу турнирга чаҕылхайдык кыттаннар спорт маастарын нуорматын толордулар. Э, наһаа үчүгэй. Э, баны буоллаа дьэ бу оскуола оҕолоругар атах оонньуу кыттыгар диэн э, Манна төһө элбэх оҕолор дьарыктаналлара холобур эһиэхэ? Чурапчыга сүрүннээн Уонна бу көрүҥ тугу биэрэрий киһиэхэ? Бары өттүнэ хайыннарар диэхпин баҕарабын. Только манна тренер ити биһиэхэ методикабытыгар игин элбэх саҥалар киириэхтэрин наада. Итиннэ учуонайдар үлэлиэхтэрин наада дии саныыбын. Онно биһи көмө буолуохтаахпыт тренердэр. Ити пособие хоруйутугар, дьарык хоруйутугар, үлэ былаанын оҥоруутугар игин диэн. Онто биһи ону хатыыбыт. Кинилэр кытта сибээстээх үлэбитин хаҕалаабыппыт. Онно хаамай ыараханын ити подростковай периодтарыгар, бу улаатар, ситэр кэмнэригэр эт-хаан өттүнэн киһи быһыытынан итиннэ наһаа ити ыарахан кэм кэлэн ааһар. Уоннааҕыта үчүгэй бөҕө буолла. Оҕолорго кыра кылаастартан хаҕылыахха холуон мин Федоров Стасик диэн уолу первый класстан дьарыктаабыт спорт маастара буолан барбыта. Онтон кэлин үөрэҕин бүтэрэн баран били ММА-ҕа охсуһа сылдьар. Тыый, бастакы кылаастан эмиэ төрөппүттэр эһиги бу атах оонньуутугар биэриэххитин сөп эбит диэн. Сөп, оттон бириэмэбит түргэн үлүгэрдик тиэтэллээх күн буолан оттон бүгүн ыксаабат күн диэн этэ даҕаны оттон бириэмэбит ото телевидение буоларын быһыытынан бүтэрэ бу тиийэн кэллэ. Бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ истиҥник махтанабыт уонна чахчы даҕаны маннык атах оонньуутугар элбэх киһи кытта турдун, уонна да ситиһиилэр кэлэ турдуннар.